Talo fai le mai mo whaafonga si o tātou atu nuu, i le nei aso malolo, o se whaapoponga hoi nei o au atamua i le nei aso. I le whelua inga masani o le taitai o le itua ngai le sunga atu i la epa lupe soli aisa i lele malia le ngaoi. Lea e whaia i astofi o wai aso taitasi matu stala, na whaalia iso na fina ngalo i le wai aso na te nei, e whaatatau i le waa o le kaitarana mai Amerika Samoa. Lea e tua ia i le ulu fale whaasoli tula fono mai lo tātou atu nuu talua i nei. Na sau noa le sunga atu i la epa peo na whaasalau i lunga o le tula o le waenga whaupwhai e pui pui ia te tau a tangata. O ke whaamalo mwhawhikai i le whionga i pania. O leo wālua luale malosi o mo meo le. O wai a lesi mo sa oi. Lea wa mo sa oi sa. O ke whaamkai la i pania. O ngā ui kakingo mai. Sa kaunga loka. Na sau noa manino le sunga atu i la epa i le tatau leo na whaise komiti sue sue. I le sue sue ino lea mata upu. Tau whaise sue sue nga. Yo. E te whina ngā mea whaise komisi sue. Komisi sue. Lafo i malo. E le mi whai o sa o se mea pe a lafo i o leo. Lafo i a whiere o leo. E le a whiere o leo. E le winga ngā leo. E le mi whai o mogo sa o se leo a whaise komisi sue. O loo whaanga solo lai le taimine isu e su enga leo leo i lea mata upu. Ina ia tu ina atu se li poti le kapeneta. Peo na tāpā ai le tamaita i pāle mia fia mena o mi mata afa. I le whanutanga matu stala taluai. Nisi o tala ua tofa ina neila so lua sulu ano le masina le nei o me. Ua iai le wha moe moe o le a whapa ia ina ai le tupe pepa fau. Ono sulu tala Samoa. Molo na wha o ngā ina. Na whaailoa manino i le ofisilo na tāngalwenga al pāle mia mar kapeneta le awhionga anga fili to mai mano sem leo i lunga o le alata le malo. O loo iai fo i le polkalame mo le whaalau i loina o le ono sifuru tala pepa po le 60 tala note. Ia le ua fuafuaina o se tasi lea o milestone po se tasi lea o matatia fo i ua whaatulanga. Mo le manatuaina mo le whamanatuina o le ono sifuru tausanga o le ua iai le tātou ono sifuru tala pepa 60 tala no ia e whamanatu ai ia le atoanga o le ono sifuru tausanga o le tino ma e iai la le o lo iai le fuafuanga e whaalau i loa alo ia le ono sifuru tala pepa lea ia i le aso lua sifuru ono me. Ua iai fo i ma le wha moe moe, o le aso lava leo le a whaataunu ina i fo i le tu unga whautasi. Le ono sifuru afe le whailonga tupe mo le sā. O le asola ma le tūlanga mua mua. Pei o na whailoa le taitai fono o le soa komiti. O tapenanga o le wha mai a ina o le wha manatuina o le ono sifuru tausanga talu o na tūto tasi si o tātou atu nuu. Le a whionga i a tanu wasa pito ne maunga. E lima wa au fuafua mo le aso lea, le aso lofulono. O le mai tau iei pei la vo le il tūlanga i le suatutu il taipei o na iei i tausanga ua tuanai. Pei o le afo sfutasi, pei o la sfutasi le suatutu iei le tai. Le mawalunga i le sua le tai o las taimi fo ila le o le ua fuafua e le soa komiti le fionga le tai fono, le fionga komsina o leo i mtanga luenga fa pe foi le komiti o le tungava. Ia e amatai le tuunga lono wenga ia pe o le afo se fulu ia por sutasi ua te tauna iai umaitai i le laina amatai amata mai fale ula ia amata mai fale ula i mea masani ia i po istausanga sa amata mai to i liu ia tausanga nei ia la vuota lia ele komiti ia le fautuanga tu ina mai ia mana ia le tasi lava le anga i mai lava ma faatini mai fo ia le alawa wa ta oto i foi la lea tūlanga ia matalia le fautuanga peona mai foi kapiteni ma au va ina ia tasi lava le awala faunga a mata mai lava i ngata iane o fale ula ia ngai me fole tini mai i le talafata ia pia i matautu i le asolufu lono la lea o tātou tunga maa. Na mamoli mai ai fo'i ma se tu'a lalo le awhionga ia ngā fili le mamalu lau telo o tangata anu o Samoa. Ina ia lango ma te talo i le atua,
ina ia mawhai o na whaatau no ina ma le manuia nei wha moe moenga tāua a se o tātou atunuu. O le vai aso fo ina te anei na wa ai ai le tumutumu o le au whai whaatoanga le tū māloa whale ata nu me le tolu, whaata si ai ma le au whai whaiwa, ma le au whai lafu manu, i le awhio anga o vai usu, au a le whaatau teia ma le whaatau no ina o le lato ulua i selenga i le nei tau sanga. Na moli mawina le oa fo i o le itu māloa i so o se o loa tau whaatoanga i le aso. O le saunoa ngā au tū na saunoa i aile minstāranga lango o le mtanga luenga o whaatoanga ma whai ngā whaiwa. Na whionga ia mai awa fui maono tito, na ia tā ua o tātou lau ele o le tofi o le tangata mai le atua, o loo i o tātou lima le lau ele sami ma le vau. Mea ia tātou te tua i ai ina ia awane i o tātou wola whalo lo le lumana. Na ia sauno fo i o Samoa o lai so o se itu ai ngā la au i o na ele. O ta amu talo mani oka ufi ulu whai ma so o se itu ai ngā o wha manu ianga ia le atua mo tātou. Pe ta ina sauno le whaipule o le tū mālo whale ata nu me le tolu. Lea whionga il minsta o le mtanga luego pisinisi a la manuia malipa. Ia le ati nuu wein so i alo. O se toe fangu a o se toe whamanatu fo i lea mo le au whai whatoanga. Le au whai whaiwa whai lafu manu. Ai mai seo tupulanga tala wau ina ia whataua le toe fo i e ngangau le vau. Na mamoli mai ai fo i ma se tua lalo le whaipule le minsta o lango. Moni whanua se i ngā lulu e ai le tū malo. O le tātou tū malo, e rei e le. Au whionga le soi minsta. Mana ia le talo mai na ia. Tō ana tutore talo ma tutore. Ia e rei roi mātou ko whia a tutore. O le ala te talo to e kato whenga ngā lofo. Ia, ngā logo tūro tūlanga wha au ono le tū malo. Ana o mien whanua mo bai roa, ana o mien whanua mo bai ngana, ana o mien whanua mo tira ele i tai matau, ana o mien hoi is whanua mo bai usu. Wa tere o whanua leitua, i o whanua wa Saroto. E o nofo i lato oro o sa i maro mai tono leitu maro nei. Ai mo mai atu whaftai, ia o leo kwa au mairo o nganga. Ina ia to ana te tōra mea ia. Ia, ai, o rea whanau atu la berta tu maro. Mai ni mea mau te ana ia, wa nentu tau o vea Nelson, ia rauto e mau mai. Ia, a mai ni mea i tua whali. Ia, nanga rua ave whai tu mona ta a nei ai nofu atu nei tu maro. O whale ata no mele tolu, e se fulu tasi nu o e au fiai, tu la ele, Tulimatala, vai loa, vai usu, vai nganga, e li se fou, si usenga, whale lau niu, tanu mapua ma tapatapao, malalo anea. Au atamua na li nei aso, manuia nei aso malolo soifua.